Hello guys. Tuni kho hi hunting bol a kache kit ani veina dan. Namu uva guys. Hei ha. Hei. Pi ha. Hello guys. Tuni kho hi hunting bol a kache kit ani veina dan ta he. Tuni kho hi gimnei mong mong na. Langa chu kaga che hintin. Ana kipan tau te o. Vevo. Lang la, lai, thing chung la ho. Hiche lai la hi, namu uva hile. Gin khat sim vo. Hei. Namu uva guys, hei ha. Melse behseh. Khat, namu uva hile, khatvei. Hin bol kit leu chun phante. Namu soh kei chun a. Hei, pi ha. Hei ha. Hei, in sep khat dih chat ve. Jao va thing kihe pu gin chu. Hei, lai la hi. Lai la hi guys, lai la. Chi thing kho he, chi thing kho. Chi, a hot hot na lai ve guys. Masang la kache tang. Aban mun dang lang na che nge. Langa pa ga kap nge o. Namu uva le khatvei. Bol kit vo. As, phone camera chu blur deh adu jing e, hoi mo ta ve. E ha, chung langa kache nge. Hei. Tanga pat ga kap u te. Nom le khatvei bol kit vo. Cha, thilha pa lai ana dimset kit ve. Nui langa pa, wa, chi puai ka chiu he. He ha, sa pua ka chiu he. Hi di dan hi hi o. Lang ve o. Chi sa kap pa he. Nin ka hoi na he. He, po pa ka he. He. Ei ha, sapu ho hung ve. Jou ahi. Jou ahi poi a di he. Ei kap he. A jou ahi. Hi, lampi gamlha lha to. Nom e, nom e. Nai behseh ahi o. Hichan chu tante na. Kan ting bol nau hichan jong chu hin tin ka sapu nau hichan chu ta na. A bon bon in a chaina kan sim e, ka kipah e ke. Chi video first time ni le. Like, share, subscribe, comment ti ho. Hin bol uvin lang ngai. Aban na vet nom leu. Hichan chu tante na. Next video kimuto taute. Video kit lang le mangpha uvin.